Ke nan zatein cibai ka lo buk hai. Tuihsun ni ah kan Falam ram sung i a cangmi thuhla thawn pehpar in malte rel ka duh. Cumi cu ziangmi thu a si kan ti a si len, kan February ni 24 zan ah khan Chinland Council vuancichuk pawl le a kuttang i hnaṭuan pawl kha SM khua timi ah an ra thleng. Zanlam nazi 3 le khuai ah an thleng i khuasen zaten meeting rak kai uh, khuabawi inn ah tin tlang an auter i cutin khuabawi inn ah meeting an rak tuah. Nazi 7 hrawngah an thok i zanlam nazi 11 zik tiang thurelnak an nei ti kha si. Cumi zan ah meeting kaitu hi khuasung ihsin minung 30 leng nih meeting an rak kai ti a si. A hleice in cutawk i lemsawmnak tuah ding i a ratu pawl cu CNF, CNA i Chinland Council asuya tin hmin an pek cawmmi tu i kan dungte i a thar in vuancichuk thar an pekmi Paletwa mi Salai Myo Thet timi le cun Pithei Vuanci an ti anmah nih cun cumi Ramchung Mang timi a tel. Cui ṭheh len Zathawng an ti. Zathawng kha cu Lumuh Phunphiu i vuanci a si an ti. Cui ṭheh len Mawng U an ti. Mawng U kha cu Simanking ne Banai vuanci an rak ti. Cumi pawl an ra i cun anmah lungchung i laksaktu dingah khan ralkap tla meithal thawn SM khua cutin an rak thleng, meeting an rak tuah ti kha a si. A hleice in cumi zan i thu an relmi sung ihsin mipi hrang i theih ṭha timi pawl tawite ka sim ding. Pakhatnak ah khuami pawl in thu an sut. Cumi thu an sutmi cu ziangah a si, kum 5 dothlengnak kan tuah i mipi pawl kan harsa tuk zo, khuate um pawl hleice in ei le in ding man ah kan sambau tuk zo. Cumi lai lakah tu ah Kalaymyo ihsin Khaikam kan vung so vivo i kan khua thlen tikah keih tampi kan phiat i cumi ah ziangah a si, setci tam tuktuk in nan khuan ṭheu, nan khon ṭheu. Ṭhum do in te a ngah lo maw? Tiin kha thu a sut. Cutikah vuancichuk a simi Salai Myo Thet cun hitin a let sal. Himi hi keih ihsin paisa khuanmi hi mipi nih paisa tampi, tax maw, siah kan pek a si len, kanmah Chinland Council, Chinland Asuya sung khalah tax tampi a lut ding i cutin a lut tikah mipi hrangah tampi hna kan ṭuan thei sal ding a si ti kha a let. Cumi ṭheh ihsin a tam tuk a si len cu himi cu tuah vuancichuk kanmah Chinland government nih kha kan tuahsak thei lo. Himi thuhla pawl cu ṭha tein record kan tuah ding i cuti a sam a ṭang setci tam tuk kan rak khuan pang a si len cu cutin Chinland Asuya nih kha Chinland Council timi hnenah khan kan timpiak ding a si tiin kha let sal. Asile ziangah Chinland vuancichuk nih cuti a tu Khaikam ihsin hitawk Falam karlak le SM khua karlak i keih pawl i paisa khuanmi man ṭhum do ding a tuahsak thei lo. Aw, a fiang tuk. Amah hnenah power thuneihnak timi a um lo. Ziang ruangah thuneihnak power a um lo kan ti a si len, mipi pawl i kan hriltlinmi le mipi vote thawn hriltling i cuti vuancichuk a si lo ruangah a si ti mah fiang tuk. Anmah tein an tuah i anmah tein vuancichuk min an pek i Chin hmin keng in cutin kha anmah i CNF, CNA pawl i power hnget vivo theinak ding hrang i cuti i Chin hmin bun an rak tuahmi kha a si. A fiang tuk cumi ah. Cun democracy ram ah anmah government tlun ah khan pyine phoihsipung timi state dan hrampi lawng a um. Cumi hnuai ah khan asuya pawl tla kha an rak um. Vuancichuk khal siseh, a dang vuanci pawl khal siseh, cuti an rak um si. Asilen tu ah Chinland government hnuai ah Chinland Council pawl um dingmi si. Chinland government hnuai ah kakoi pawl, security pawl, palik a ziang zongza department hmuahhmuah um ding a si. Ziang a si, Chinland government pakhat nih cuti a tuah thei lo. A tlun ah ziang ah Chinland Council a um lai? A fiang tuk. Chinland government hi Chinland Council nih a uk timi kha a fiang. Mipi pawl thei uh himi hi. Fiang uh. Chinland Council ih ukatha hi zo a si lala, Zing Cung a si. Chinland Council ukatha cu zo a si lala, 88 ih hriamkai CNF, CNA ih president a si lala. Oh, fiang tuk kha. Himi fiang uh si, fiang uh si mipi pawl. Cuah Chinland government nih a duhduh a tuah thei lo. A tuah theinak ding hrangah cun Chinland Council hnenah khan thu a bur ta ṭul. Chinland Council khal zo nih a kilkhawi, zo nih a control lala kan ti a si le CNF, CNA nih an control. CNF, CNA hi zo nih an control kan ti a si le kan fiang ko. Bikin Hakha Thantlang pengmi Lai a ti mi Lai holh mang pawl nih an control timi ka fiang. Himi kan fiang lo le ṭul. Cun pahnihnak ah khuami pawl ih thu an sut lala mi cu ziang a si, tuah January ni 29 ni ah khan Chinland Council nih Ngawn hrinnam pawl hi a hleice in Ngawn CDF le Ngawn mipi pawl le Ngawn tlangtluan pawl hi Chinland Council member an si tin nanmah nih thu nan suah. Himi thu nan suahmi hi kannih mipi pawl nih zianghman kan theihpi lo. Nanmah te nan tuah ih nanmah te thu nan suah, kanmah pawl hi zianghman lo ah nan ruat maw tin thu an sut. Cutikah ziangtin an let sal kan ti a si le, a si, tuah Chinland Council member nih kha dun le dan, upadi dan kan nei, cumi dan zoh in kan rak hnemhngetmi a si, a ti. Asile cumi dan cu khuitawk ih rami a si? Cumi dan ah teh Chinram sung ih a ummi hrinnam pawl teh an tel ṭheh maw? Tuah Chinland government ah teh hrinnam palai ruat aw, mipi hriltlinmi pawl an kai maw? Kai lo. Cuti kai lo ih nan tuahmi le a dang, nan relmi le a dangdang in nan rak tuah fawn. Tu ih CDF Ngawn ti ih Chinland Council cin le dan vekin kan lo pom a si, kan lo theihpi, kan lo cohlang zo a si ti nan timi teh tu ih Ngawn ram sung ih a ummi mipi pawl nih teh kan theihpi maw? Khuatin ah a si lo len khuabawi zaten lungkim tlang in cuti kan thlahmi an si maw? Si lo, nanmah te nan tuah himi hi 2008 ih dan hrampi hnakin ana sin sawn an rak si tiin kha khuami pawl nih an thohpiak kha a si. A si kan theih cia zo vekin Ngawn ram sung ih a ummi CDF pawl ih an hotu bik nih khal si a dik, mipi pawl thu kan lon man lo. Ziangah kan ti a si len ti. Kan manmawh tuk ih cuti kan thu mipi pawl hnenah kha thu ron man lo ih cuti kan umnak a si ti a vuan khan, amah rori tla a vuan khan. Asilen tu ih CDF Ngawn hramthawknak cu 2023 October thla hmaisa, zarh hmaisa bik ihsin rak thawkmi a si. Cumi thawk tikah tla ziangtin a thawk? CNA nih Ngawn CNA tin rak din thawk dingin fehter paisa pekin Zebo pawl kha an fial ih cutin rak thawkmi si. Cumi ah CDF Ngawn rak din uh, hriamnam kan support ding, paisa kan support ding, a ṭulmi ziang hmuahhmuah kan support ding ti ih sizungzi rak thawkter hmaisa bik kha a si. Cumi ṭheh ihsin tu Elijah Bo nih Tidim bomb puaknak a thi zomi pa thawn kha voi hnihnak an ra sal. Cumi kha October thla ni 22 Fang El puai a si. An rat cumi sin hram thawkmi a si. Si, cumi hranah Ngawn tlangtluan sungah khat le khat hmuh thiam awk lonak pakhat hman um lo. Kanmah le kanmah khal kan buai lo, Ngawn le Ngawn khal an buai lo. Lungrual tein an rak um. Cumi cu thudik a si. Cumi ihsin rak thawkmi a si. A thawk ih cun 2024 sungah Ngawn mino pawl phunphun in sizung in tuah cia mami training pawl tla an rak kai. Hrekkhat cu khi an tlansuak sal a phunphun kan thei cia zo. Tuisun ni tiang cun netabik ah tu February 2025 ah cutin CDF Ngawn timi kha rak dingin tui an ratnak hmun thotho ah sakhan an tuah in cumi sin khuami pawl nih an duh lo tikah khuami pawl nih sakhan tla kha an ṭhiatsak ṭheh. A cumi tla kha lamlam ah CNO CNDF hai siatsuahsakmi a si an ti men, thuphan lawnglawng kha vek kha dik lo. A hleice in paisa cutawk i CDF Ngawn rak din thei ding i paisa rak bawmtu pawl tla kha Ngawn sung in si lo in khi Hakha peng le Thantlang peng sung i romdang um pawl nih khan an dawla thawn paisa nan bawm nan dingtermi a si. Curuangah kan san thuanthu ah tang ringring ding. Ngawn miphun sung i lungrual lonak le pakhat le pakhat huat awknak ding i 2023 hnu i nei ngai i lumio yi maw miphun sung i virus cituh tu hi CNF, CNA a si timi fiang zetin kan san thuanthu ah kan hngilh lo ding, kan ngan ringring ding. Cumi kha. Curuangah mipi i lungkimnak tel lo, mipi theihpinak man zianghman tel lo i cuti i sakhan, cuti i Ngawn tlang hmuahhmuah Chinland Council i thingchuk hnemi ve kan retmi cu ana sin i si, ana sin rori kha a si. Cumi kha an sut i cumi ah khan an thusuhmi tla kha a thate man an phih nawn lo i cutin el awk zikzik vekin an tawpter, thusuhnak kha an kharsak ti kha a si. Cun pathumnak ah hi harhdamnak lam le fimthiam zirnak kha an rel i harhdamnak lam ah khan tu ah Chinland Council nih an phuanmi Chin National University timi kha Chinlung myo ah kan rak phuan a si. Tu ah tekatu pawl khal an rak kai rero a si ti kha an rel. Cun nan kai duh le khuasung tla nan rak kai thei. Cumi sin tlawng ṭheh pawl, high school ṭheh pawl tla kha Chin National University timi ah an rak peh thei. Cun an ṭheh le khuitawk ihsin hna an ṭuan ding an ti, an sut i Chinland Council i sung tlawng in tin ah khan rak ṭuan ding ti khan letsal a si. Cumi kha cun harhdamnak lam a si le tu ah a ra dingmi March thla maw si, cumi ah khan si tekatu tuna piuh le taphua mekvui timi na vui kha kan rak phuan thok ding a si. Minung 41 lai an kai ding i cumi ah an kai ding ti. Asile cu cumi i taphua pawl le nurse pawl kha tlawng an ṭheh tikah khui ah an ṭuan ding an ti tikah khan khuami pawl an sut tikah Chinland Council sung i a ummi khuatin ni ci le ciamai ah khan an rak ṭuan ding a si tiah an ret sal thotho. Cun tu i si tekatu maw, si tekatu doctor kai ding pawl kha tu hi minung 41 an rak kai ding i cumi pawl an ṭheh tikah khan kum 7 an kai ding i kum 2 an ṭheh i kum thumnak kha Yangon University of Medicine cumi ah khan an zom thei ding ti khan rel. Ziangah an zom thei ding kan ti a si le ti. Cutawk i Lanmadaw i a ummi pa bawhkha pawl thawn lungkimnak agreement tla kan tuah zo. Cun cumi tlawng ihsin tu England lam ihsin a ummi maw, cumi ramdang pawl thawn cuti i online ihsin tla kan zirh thei ding kan tuah zo a si ti khan letsa. Asile himi Yangon i taphua tlawng ti vek, cun tuna piuh tlawng ti vek, cun si tekatu ti vek pawl hi khi tu ana ting hnu khal ah siseh, ana ting hlan ah khal siseh, Kawl ralkap nih an control mi, Kawl ralkap hnuai tlawng phuan mi lawngte a rak si. Asilen tui Chin National University an timmi kha cu 2024 hnu i tlawng an rak phuan mi si i 2024 le 25, 26 sungah cu, cumi Yangon i ummi professional pawl thawn, pa bawhkha pawl thawn agreement tuah thei timi cu a mak tuk lo sawm, mak tuk lo sawm hihi. Cu a fiang tuk. Yangon i Sakasa hnuai tlawng phuan le pawl thawn tu i Chin National University tlawng hi an rak pehzom awk timi kha fiang tuk himi hi. A fiang tuk. Anmah an ka rori sin rak suakmi si. Curuangah kan CNF Chinland Council pawl hi tawlai ah piatpiat tata an tel lo, na phek khua in tawlai hi an tuah timi kha fiang tuk. Hi vekin Chinram sungah hriamkai CB le CC kan ṭhekdarh awknak khal hi piatpiat tata in dothlengnak tuah loin, dothlengnak tawlai hi kha hmin keng in ramdang NGO paisa bomnak ngah theinak ding hrang le Chin min keng in paisa fangkhat fanghnih ngah theinak ding hrang lawng i hna kan ṭuan ruangah a si. Cumi hleiah khuate um pawl nih CNF, CNA kan support lo, an support lo, paisa kan bawm lo, an mawhthluk beppi lai lamlam ah. Kum hi mi zat sung 1992 ihsin khuate pawl nih CNA paisa an pekmi kha ting le tan so kho tu vek ah tuat sehla, 2000 kum 10 lawngah nan cawl lai. Cumi sung hmuahhmuah paisa an khuanmi pawl ai Chinram hrangah ṭhansonak tuah sehla ziangtluk in kan thangso. Curuangah CNA upa pawl mipi hrimhrim mawhthluknak nanmah sawn kha nan na ṭuan fumfe cu nan ṭuan lo, nan piat ta lo sawn a si. Mipi kha mawhthluk hlah uh. Cun CDF Ngawn dintu nih kha a rak relmi pakhat um. Cumi cu tu ah CDF Ngawn kan dinnak san khal hi ti, kan ram kan kilkhawi a ṭul, uk awknak kan tuah tikah Mizoram i khi anmah ten district vekin ka uk awknak pakhat in kan feh ve a ṭul, cumi ruah kan dingmi a si a ti. Ok, a dik ko, nengai le ukchu i kha cu si, ukchu i ah kha cu Ngawn tlangtluan cu Pu Con Bik tei san lai ihsin mah le khua, mah le lal, zohman i uk awk loin freedom zet i mah le khua kha uk awkmi khua a rak um. Cun hrekkhat cu khua nga kha khuabawi pakhat nih hnenah siah pek ti khal a um. A dang hmuahhmuah kha cu mah le khua cio hnenah kha siah an pek. Cun khuahlan lai ah a hleice Ngawn hrin pawl hi cu ralrang hnenah siah an pek i, cun Thlanlawn hnenah siah kan pek i, Tlaisun hnenah, Falampi hnenah siah kan pek, siah thum kan pek. Cun siah thum kan pekmi hi cu ralrang siah hi cu siah thum rori pek tikah mipi pawl kan zonzai tuk ah khan Pu Con Bik hnenah an dil i cutin ralrang siah kha an phiatsak. Cun Thlanlawn siah kha cu ziang kan ti pei cu ti, a pekmi khua tla an um, pek lomi khua tla an um i, cun a pekmi khua pawl tla cu khat le khat lungkim awknak, remdaihnak, sia, sacang sapi pek in cutin remdaih awknak an rak tuah i cutin Thlanlawn siah kha a cem. Netabik ah Tlaisun Falampi siah lawng a tang. Cumi siah kha cu British pawl i in uk hlan, 1896 hlan tiang kha cumi hnenah siah kan pek. Cun British pawl nih Chin Hill Regulation Act timi an hnemnget tikah Ngawn tlangtluan in nisuahnak lam le nitlaknak lam um pawl kha ṭhen i an ṭhen i, ṭhenkhat kha Khuangli uk ah, ṭhenkhat kha Lumbang uk ah tiin kha an ṭhensak. Si, Lumbang uk sung i um pawl kha Lumbang Lian Awng hnenah siah an pek. Cumi kha 1890 hnu lam ihsin si, siah an pek i independent kan ngah hlan tiang kha si. Cuvekin Run i nitlaknak lam i um pawl kha Khuangli hnenah kan pek i Khuangli mi uk Pu No Al hnenah cutin independent kan ngah hlan tiang kha siah kan pekmi kha si. Cumi kha cu khuahlanpi sin kha ti i thuanthu kha kan rak nei cia zo, pehzom awknak. Cun independent kan ngah hlan i Mirang pawl tlawng an phuan tikah khalah Lumbang le Khuangli hnenah tlawng an phuan. Cumi ah Ngawn tlangtluan sung ihsin tlawng an rak kai. Cumi kha kan dinhmun si. Asilen kan Ngawn tlangtluan kilhim awknak hi amah te roi ram a um cia. Tuah Thlanlawn le Ralrang le Tlaisun Falampi hnenah siah kan pek kan ti ko nain an laksak maw? Kan ram pawl hi anmah nih an duhduh in an tuah maw? An tuah lo. Siah lawng an pekter. Asinain hleiram timi hi ukchuyi kha an tuahsak lo, an siatsuahsak lo. Kanmah kan khua cio, kan cin dan, kan uk awknak dan cio in kha an rak ret. Siah lawng an pekter, kum khat ah cumi zat nan pek ding ti lawng an dil. Asinain kanmah khuasung i kan thuneihnak pawl kha an siatsuahsak lo. နိုင်ငံရေး maw, အုပ်ချုပ်ရေး. Cuvekin independent kan ngah ṭheh hnu khalah Ngawnrang ṭuantung ih uk awknak khal hi zohman in siatsuah lo. Kanmah khuasung cu kanmah khuasung te nih lai kan rel ih lai dan tein ṭhuṭhensannak kan tuah, kan uk tuihsun ni tiang. Uktu ah 2020 hrang kha အာဏာသိမ်း hnu khalah si cu kanmah le kan khua kanmah cio kan uk. Saihmun khua Saihmun nih a uk. Khuapual khua Khuapual nih a uk. Vazang khua Vazang nih a uk. Varung khua Varung nih a uk. Varung khua kha Saihmun nih a uk lo. Duhmang khua kha Munpi nih a uk lo. Munpi khua kha Sialsi nih a uk lo. Mah le khua cio kha kan uk. Himi hi အုပ်ချုပ်ရေး kan feh dan si tuihsun ni tiang. Zohman uk awkmi kan um lo. Mah le khua kha freedom zet ih, mah le khua le ram ah siah kai awk ih cuti rak ummi kha kan si. Kannih unau Chin dang pawl thawn kan san thuanthu kan uk awk dan a dang awk men thei. Cun hrekkhat khua tla cu khuabawi ummi khuabawi nih khan cun hrin tettek te grant kan ti pei cu, cumi pawl kha ziang kan ti pei cu, ti khuasung ih siat le ṭhat a um tikah kulh inn ti ih cumi kulh inn, khuasung ih kulh inn ah khan a si lo len khuabawi ih inn ah khan, lal ih inn ah khan an ko khawm ih cun khuasung ih siat le ṭhat kha an rel khawm ih cutin tu ih democracy kan ti rero mi a cumi system kha an rak mang thok zo kan pi kan pu pawl san ah. Amah lawngte kan update tuah dingmi cu tuah kei hi lal ka si bang sehla ka fapa nih ka lal sinak kha a sawng vivo ding. Cumi kha, cumi uk awknak tla kha tuihsun ni ah British pawl nih an hmang rero lai tuah king an ti rero kha. Himi lawng si ko update tuah ding. Ei khal ih update tuah loin ဘုရင်မျိုးနွယ်စုစနစ် pawl kha, lal မျိုးနွယ်စုစနစ် pawl kha amah te feh vivo tho in cun khuasung ih siat le ṭhansonak ziangziang pawl hmuahhmuah kha khuasung ih tlangsuak hrin tin ih maw, hrinsammi pawl nih kha, khami pawl thawn kha reltlang in pawlkom tuah in khuasung ကျေးရွာ council a si lo le khuasung ih laireltu ရပ်မိရပ်ဖ ကျေးရွာ ရပ်မိရပ်ဖ kha tin in cutin tuah thei tuk. A sungah tuihsun ni ih uk awknak ah federal kan ti rero mi kha ziang si, a danglam ciamco, ziang si democracy kan ti rero, danglam ciamco, danglam ciamco lo, kan pi kan pu pawl uknak thawn ṭha ten research kan tuah a si len kan pi kan pu pawl nih kanmah le kan khua federal uk awknak hi an rak mang thok rero zo sawn a si timi kha kan fiang cu. Curuangah tuihsun ni Ngawn tlangthluan sung ih Ngawn hriamkai din a ṭul ih အုပ်ချုပ်ရေး ah kan ramte kan uk awk a ṭul timi ruahnak kha kan pi kan pu pawl san ih tuihsun ni te kan hman cia zo. Cun အာဏာသိမ်း hnu khalah siseh, Ngawn Union Council nih mah le khua cio kha khuabawi kha hril in anmah te an uk ih cutin hmun khat te ah khuabawi zate kha fun awk in cuti fun awknak ah khan Ngawn Union Council hmin keng in cutin daite feh rero zomi a rak si. Cumi feh rero zomi kha 2023 hnuah CNF, CNA pawl nih divide and rule an tuahsak ṭheh ihsin tuah federal mahte uk awknak khuakhan lairelnak ti vek cu thar vek ciamco kan fehpi tikah kanmah le kanmah sungah zianghman buainak a um lomi kha Ngawn le Ngawn buai vek ah an langter ih news ah an tar ih cutin an rak divide and rule kha an rak tuah a si. Cuvekin a sung a taktak ih thil cangmi kha si lo in a leng ih thu an rak post mi kha kan kha secret sisi an timi kha divide and rule timi ṭhenṭhek awk awknak an tuah tik ih an hmanmi techniques sung ihsin techniques ṭha bikmi kha khami kha si. Cumi tla kha kan fiang a ṭul. Kan fiang rori a ṭul. Curuangah a liamcia khalah siseh, hmailam caan khalah siseh, kan pipu pawl ih freedom zet ih mah le khua an uk awk vekin hmailam caan ah cuti uk awknak feh vivo dingmi kha si. A feh ding vivo mi kha si. Khami uk awknak kha ngaingai ah khan Chinland Council nih kha phiatsi ding le siatsuah dingin nauhsiat rero ruangah cuni tuihsun ni ah Ngawn sung man ah hi ve kan can reronak kha si. တကယ့်တရားခံ le တကယ့် hi ve cang dingin rak tuahtu kha CNF, CNA pawl an rak si timi kha Ngawn mipi zate nih fiang rori seh. Kan fiang lo si le tui hnuah tla kan tlang sawsawh harsatnak phunphun thleng lai ding. A thok ihsin keimah ihsin kha siseh, dai tein um dingin tuitum dothlennak hi kum reipi a awh ding. Curuangah dai tein um ding, fimzilnak, fimziltu pawl nih fimzil seh, paisa hlawh ding pawl nih ramdang paisa hlawh hai seh, tlawng kai thei pawl kai hai seh, dothlennak teltu pawl nih mah le tel theinak hmun ah tel hai seh. Cumi pawl kan tel ding ih netabik ah khan ram a ṭhat khal ah siseh, ṭhat khal ah siseh, kilkip kan tel tikah ṭhansonak kan tuah sal leh ding timi kha dai tein kan um a si le kan khua kan ram khal a him ding timi kha kan hmuh tuk zo ruangah cuti tha ka pek reronak khal a si. Hi vek thu kan rel tikah hin a reltu sawn hi hmuhsual or zet thil ṭha ding man kan ruat titi thil siatnak la tampi rak thlen phah. Asinain mipi par ih a ṭha lo, thil ṭha lo thleng thei ti kan hmuhmi cu kan rel lo a si le kanmah mawh a si lo. Kanmah kan rel ding caan a si, rel ding. Cun hmailam caan ah tu ih Chinland Council sung ih a ummi ka duhdawtmi ka unau pawl kha siseh, Chinland Council sung ih luh tengteng ṭul loin tla ṭhansonak kan khua kan ram ah tuah thei. Himi Chinland Council sung nan luh ni ihsin kha buainak hram a thokmi a si. Nanmah kha CNA upa pawl nih paisa pek in cuti tung ihsin kan mipi pawl kha buai ṭheh ding an rak tuahmi a si ti kha kan fiang a ṭul. Cuih ṭheh le netabik ah an relmi ah hi vek hriamkai kan dinnak san khal hi tu ah kan unau Sizang unau pawl nih Zawngkong le tui Leidawh karlak ih leiram kha an long tum, an lak tum ruangah kan dinmi a si. Cumi kha Buanman khua ah January ni 8 ni ah agreement sa cu kan nei cia zo ti kha an relmi a si. Himi leiram thu kan rel a si le, a liamcia ah khan kan fiang dingah Google Map ihsin kan zoh a si le tu kha, Tedim le Falam nenamik kha vun zoh uhla, Google Map ihsin cun tui SSNP lamzin an ti Zawngkong ihsin Sialung khan ta Zintek ihsin zoh vivo Leidawh Mualbem thlen tiang kha, cumi kha Google ah khan lamzin a thlun in nenamik a um ding. Cun a hmaisa ah, Tedim nenamik mipung an suai tik khal ah siseh, khami lamzin thlun in kha an suai ṭheu. Cumi pawl um ruangah, Ngawn sung ihsin upa mifim mi rinsan zetmi nih Ngawn map tla kha, Ngawn map kan ti pei cu ti, Ngawn ramri map tla kha a tuahnak san kha a si. Khami kha hriamkai ṭul loin thudik thawn tuah theimi a si ti kha a piah ṭheh zomi si. Khami lawmmam kan theithiam lo hi cu mak ka ti tuk. Cumi map man kha NYA san lai ah, NYA ihsin khal calendar 2014 ah an suah zo khi Ngawn tlangtuan mipi le khuatin ah kan zem suk ṭheh zo. Cun cumi lawng si loin in thihsan zotu, in liamsan zotu Sa Thian Lian nih tla 2009 ah cuti map a suai, amah private rori nih fiang hai seh mipi nih tin kha an tuah cia ṭheh zo. A cumi leiram keksa kha, leiram thu kha tu vek ah hriamkai meithal keng in phisin ciamco ding kha a ṭul lo, a ṭul lo lawlaw. Himi hi buainak a suahpi sawn. A cu vek cu ziang, thuanthu kan zing zo ih thuanthu ah hitin i tum, lasi um pawl thawn meithal le hriamkai ṭul lo in phisin theih tukmi a si. A buai kha kan buai dah lo. Cu vekin atu hnu ah hi vek buai dingin rak tuahtu hi zo si. A Sizang le Ngawn karlak ih hi vekin buainak, leiram hri thu ah buainak um ding ih tuahtu zo si. CNA unau pawl si. A san cu Sizang unau CDF, Siyin CDF pawl kha CNA le Okhan an rak si cu, si tikah CNA le Okhan pawl nih himi hi nanmah tein piahtana a um lomi kha piahtana kulai phan ti khela piahtana um ding nan rak tuahmi, nan tuah hrimmi kha a si. Mipi pawl hi bum rero hlah uh. Cumi kha kan fiang a ṭul. A himi leiram thu ruang hmen ih miphun le miphun karlak buainak hawi ding a si lo. Unau kan si le Hualngo unau pawl ziangah tuihsun ah hi vekin buainak rak tuah an suak. Thil dang a si luai lo. A liamcia kan pi kan pu pawl san ih kan Hualngo ram pawl hmuahhmuah kha kan lak ṭheh ding ih Hualngo District uk awknak pakhat sungah kan sersuak ding a si timi an fehpi le veten ideology Dr. Ro Ding te pawl nih an suahpi le veten buainak a rak suakmi a si. Example ah, tuisun i Hualngo kan khua an timi Dr. Ro Ding te khua rori bo cung man hun zoh uh. Hualngo ṭong rawng an hmang lo, Saipi khal cu thotho. A dang khua tampi cu ti cok rawi a ṭheh khua tampi um zo. Tonzang peng i ummi le Tidim peng i ummi pawl kha rian lo law law si. Cu vekin ruahnak khi kan pipu pawl san lai i nenamit ramri man um hrih lo lai i buainak pawl kha tuah kan phurhsuak ciammam sal. Himi ruangah a si buainak. Khualang kan pi kan pu pawl ziangah an do awk, ziangah an that awk, thil dang a si lo, reiram thu ruangah a si. Cuih reiram thu ruangah khan khat le khat an do awk, ziangah a si reiram thu. Himi kar, himi ram, himi zat hi ka uk a si le, ka lak a si le, siah ka ei ding i, siah tampi ka nei ding, ka lian ding, ka lian ding i paisa cong le lam thei ding, khuang cawi thei ding ti ruahnak pakhat ruangah kha cu ti rak do awk mi khan si, hua awk ruangah do awk an si lo. Manah sikdat ruangah an do awk mi, thinlung ka si duhnak ruangah an do awk mi kha a si. Curuangah hi vek mual ah, hi vek Mairam hrang i thil ṭha a suahpi lo dingmi British Mirang san ah kan Chinmi pawl buainak kha ziangmi a si ti an theih fiang tuk ruangah Mirang pawl nih an uk sungah khuakhat le khuakhat ramri an tuahsak cia ṭheh ṭhepṭhep zo. Cun Pu Con Bik nih tla khuakhat le khuakhat tualral san ah buainak a um tikah ziang a tuahsak, ramri a ṭhensak, nang khua himi tiang lawng na um ding, nang himi tiang lawng na nei ding, ramri a ṭhensak. Cutikah khuakhat le khuakhat buai rero pawl lakah an remdai. Cuih Pu Con Bik i ramri in ṭhensak ciami te kha thlun in British Mirang pawl ramri in ṭhensak sawngmi a si. Cuih British pawl nih i ramri in ṭhensak sawng vivo mi kha tuisun ni tiang kan rak hman vivo mi kha a si. Curuangah kan rinsan zetmi Chinland Council sung i ummi kan ngawn unau pawl, CDF pawl kha siseh, ṭha tein thu ruatsak sal uh. Ṭha tein thu rak ruat sal uh. Mi bum kual rero le mi naingan chia cun dollar paisa fangkhat fanghnih te men i pek men i kan miphun sungah nanmah kha manlua pakhat i an man rero minung si lonak ding hrangah khan fimvar uh si. Cumi kha ka sawm duh. Cun tuitum mi hi tawk i SM khua i Chinland Council vuanci chuk pawl an ratnak tumi an thurel mi kha cumi ve kha a si. Cun leh hnuah CB kha anmah sungah Chinland Council sungah lut ṭheh dingin kha mipi kha cutin lemsawmnak an rak tuah. Cumi tla kha a dik lo, mi tla kha a ṭha lo mi curuangah Chinland Council vuanci chuk pawl le CNF bawi upa pawl kan tlang tuan hrimhrim ah tuihnuah ra nawn hlah uh, naingan i ah maw, ukchu i ah ra nawn hlah uh. Kanmah kan pipu cin dan te thawn kanmah te kan tuah thei, nanmah i tuah bawm rero kha a ṭul lo. Cumi cu remdaihnak nan duh a si len. Amah lawngte ralkap nan doh duh, ana sin sun in nan duh taktak a si le, ukchu yi le lumio yi le nenami kisak ah dai te um uh. Kan tlangtuan sungah thusia pawl tla kha fot rero hlah uh. Nan domi ralkap nan do taktak a si le, piat piat ta ta zet in ralkap lawng kha do men uh. Hakha Thantlang peng kha ralkap kut sung si luat dingin do uh. Tu ah CNF camp mi a naih bikmi Thantlang khuasungah ralkap sakhan um lai, Timit ah ralkap sakhan um lai, Thantlang ah khat do cawk lo in a um lai. Tu ah Khaikam le sin ralkap pawl an rung so lala, do cawk lo a um. Do men uh, khami lawng kha do uh, chu i pawl tuah ṭul lo. Lungniu i pawl tuah ṭul lo, tu vek ah. Nenami kiksa leiram le thu pawl kha rel ṭul si lo tu vek ah. Ralkap lawngte kha do men uh. Amah lawngte nanmah nan peng nan ram sungte kha dai tein um huah hi men uh la. Cumi kha ṭha bik. Cumi kha ka lo folh duh. Himi hi a taktak thil cang ṭhehmi a si. Tuihnu ah thuanthu kan ngan sal ding. Thuanthu kan ngan sal tikah bumnak le remcawpmi thuanthu cu si hlah hram hlah seh timi kha ka rel duh, ka lungawi.